Cinderella kasut kacan takdirnya. Di sebuah negeri jauh di hujung dunia, hiduplah seorang gadis bernama Cinderella. Dia tinggal bersama ibu tiri dan dua orang kakak tirinya yang sering memperlakukannya dengan kasar. Mereka memaksa Cinderella melakukan semua kerja rumah tanpa henti, sementara mereka sendiri bersenang-lenang dengan pakaian mewah dan hidangan lazat. Namun, walaupun diperlakukan dengan kejam, Cinderella tetap tabah dan baik hati. Dia percaya bahwa suatu hari nanti, nasibnya akan berubah. Setiap hari Cinderella akan bangun awal pagi untuk membersihkan rumah, mencuci pakaian, dan menyediakan makanan. Ibu tiri dan kakak-kakaknya tidak pernah mengucapkan terima kasih, malah sering menghinanya. Tetapi Cinderella tetap tersenyum dan menghiburkan dirinya dengan bercakap dengan burung-burung kecil dan tikus-tikus di rumahnya. Haywan-haywan kecil, Suatu hari, istana mengumumkan bahwa raja akan mengadakan satu majelis tari-menari besar-besaran untuk mencari calon istri bagi putera mereka. Setiap gadis di negeri itu dijemput hadir. Kakak-kakak tiri Cinderella sangat gembira dan segera memilih gaun terbaik mereka, tetapi mereka sama sekali tidak membenarkan Cinderella pergi. "Kamu, pergi ke istana? Mana mungkin? Lihatlah pakaianmu yang buruk itu," ejek mereka sambil ketawa terbahak-bahak. Ketika malam pesta tiba, Cinderella hanya mampu melihat dari jendela dengan hati yang sedih. Dia menangis teresak-esak kerana keinginannya untuk menghadiri pesta itu begitu kuat. Tiba-tiba, muncul seorang ibu pari-pari yang baik hati. "Jangan bersedih, Cinderella. Aku akan membantumu," katanya sambil mengayunkan tongkat sakti. Dalam sekelip mata, gaun Cinderella bertukar menjadi gaun yang sangat indah, lengkap dengan kasut kaca yang bersinar. Seekor labu bertukar menjadi kereta kuda yang megah, dan tikus-tikus di dapur berubah menjadi kuda dan pemandu yang gagah. "Tapi ingat, Cinderella," kata ibu pari-pari, "mantera ini hanya bertahan hingga tengah malam. Selepas itu, segalanya akan kembali seperti asal." Dengan penuh kegembiraan, Cinderella pergi ke istana. Sebaik tiba, semua mata tertumpu padanya. Putera raja terpikat dengan kejelitaannya dan segera mengajaknya menari. Cinderella berasa seperti dalam mimpi. Namun, ketika jam hampir menunjukkan pukul 12, dia teringat pesanan ibu pari-pari. Tanpa berkata apa-apa, dia berlari keluar istana. Dalam kesibukan itu, sebelah kasut kacanya tertinggal di tangga. Putera raja sangat terkejut dengan kepergian gadis misteri itu. Dia memegang kasut kaca tersebut dan bersumpah akan mencari pemiliknya. Keesokan harinya, putera raja mengumumkan bahwa dia akan mencari pemilik kasut kaca itu. Semua gadis di bilas negeri itu mencuba, tetapi tiada seorang pun yang muat. Akhirnya, mereka tiba di rumah Cinderella. Kakak-kakak tirinya mencuba, tetapi kaki mereka terlalu besar. Mereka cuba memaksa kaki mereka masuk ke dalam kasut itu, tetapi tetap tidak muat. Ketika giliran Cinderella, ibu tirinya cuba menghalang. "Dia tidak perlu mencuba, dia bukan sesiapa," katanya dengan marah. Tetapi pengawal istana tidak mengendahkan bantahan itu dan memberikan kasut kaca kepada Cinderella. Dengan penuh debaran, Cinderella memasukkan kakinya ke dalam kasut tersebut. Kasut itu masuk dengan sempurna. Putera raja sangat gembira. Dia segera membawa Cinderella ke istana dan menjadikannya permaisuri. Cinderella akhirnya hidup bahagia selamanya. Tidak lagi perlu bekerja keras atau diperlakukan dengan kejam. Kini, dia menghabiskan harinya dengan kasih sayang dan kebahagiaan bersama orang yang mencintainya. Namun, Cinderella tidak melupakan kebaikan Lesti Wamelkan. Dia sering membantu rakyat jelata, memberi makanan kepada orang miskin, dan menjaga haiwan-haiwan yang memerlukan. Ibu tirinya dan kakak-kakaknya akhirnya menyesali perbuatan mereka, tetapi Cinderella tetap berbuat baik kepada mereka dan memberi mereka peluang kedua. Dari seorang gadis biasa yang teraniaya, Cinderella menjadi ratu yang dikasihi oleh seluruh rakyatnya. Dan begitulah kisah Cinderella, si gadis baik hati yang akhirnya menemui kebahagiaannya sendiri